хетта хилар хьо, вай Дала. Сийлур-халур делла хозавир хьо, вай Дала. Ер дуне хьан духьа кхеллар, вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхоай элча Мухьаммад. Ер дуне хьан духьа кхеллар, вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхоай элча Мухьаммад. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала ший сайре дика йойла шун, мехкахой. Ламаз белгалдоаккхаргда вай, из ламаз деза хилар а, цу ламаза хало яр а, из ламаз жамаӀатаца дар а, цунах Даьла салам хилда цунна, Даьла элчано фу аьннад а. Тахан вайна, дий хьона, цхьаболаш бола нах маьждигашка а бӀаргагу, ламаз сиха деш бӀаргагу, ламаз царна, дий хьона, кӀезига уйла йолаш бӀаргагу. Тахан зама эттай, дий хьона, ламаз деш волаш вола саг, ламаз дӀадехкалца, телефонаш хьежаш ваьгӀе а, цхьа дунен уйлаца, дунен балхаца хотта вале, цхьа хоттал ма деззара ца, дий хьона, Даьлаца дог ца хотталуш, цу ламазаца дог ца хотталуш, уйла ца хотталуш, тӀаккха, дий хьона, ах, дий хьона, дуненца уйла йолаш, ах ламазаца уйла йолаш, цхьа теркам боацаш, дий хьона, из ламаз деш йолаш йола зама эттай вайна. Цудухьа из ламаз, дий хьона, цунгахь хушуӀ мишта хила деза а, из белгалдоаккхаргда вай. Ламаз бусалба дина, иман, саг Даьла цаӀ ваь, Даьла салам хилда цунна, Даьла элча бакъваь дӀа ма ваьллинге хьае, из шахӀадат доаладаь ваьнначул тӀехьагӀа бусалба дина керттера бӀоагӀа ба ламаз. Керттера бусалба дина маьже я ламаз. Ӏибадаташта юкъера эггара дезагӀа долаш дола Ӏибадат да ламаз. ХӀана аьлча тӀехьагӀа цхьан дийнахьа элчанга хаьттар йоах: «أي الأعمال أفضل يا رسول الله؟» ХӀай Даьла элча, аьлар йоах, малагӀа Ӏамал я Ӏамалашта юкъера езагӀа яр, аьнна. Элчано аьлар йоах: «الصلاة على وقتها», ший ханнахьа деш дола ламаз эггара езагӀа йолаш йола Ӏамал я, аьлар йоах элчано, Даьла салам хилда цунна. Ший ханнахьа, ханал тӀехьа ца тотташ, ханнахьа деш дола ламаз. ТӀаккха Къуръан тӀа Дала: «فويل للمصلين», йоах Къуръан тӀа Дала. Ламаз деш болаш болча наха а доакъазло я, йоах Дала, декъаза ба уж, йоах Дала. «الذين هم عن صلاتهم ساهون». Уж нах ба уж, йоах Дала, шоай ламаз ханаш ухташ, тӀехьатетташ ламаз деш бола нах ба уж, ламаз ха лораяь боацаш бола нах ба уж. Цудухьа ламаз Дала ший тийха ха йолаш да, из ха, дий хьона, цу ханал чу ара ца доаккхаш, ламаз де деза, дий хьона, саго. «واستعينوا بالصبر والصلاة», йоах Къуръан тӀа Дала. Оаш гӀо лохалаш, йоах Дала, сабарца а, ламазаца а. «وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين». Из ламаз, йоах Дала, деза да хьона из, хала да хьона из, Даьлах кхераш боацаш болча наха. Кхера ма веззара Даьлах кхераш болча наха хала дац хьона из ламаз. «الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون». Уж ба хьона уж Даьлах кхераш бола нах, йоах Дала, шоай Далла духьалкхетаргболга дог тийша болаш, шоай, дий хьона, цу АллахӀа берзаргболга, шоай кхолхаргболга дог тийша болаш бола нах ба хьона уж, йоах Дала, уж нах ба хьона уж, йоах Дала. Цудухьа ламаза этта волаш вола саг хушуӀ оал цунах, ӀатаӀа-таӀа, хьаставенна Даьлага, Даьлаца уйла хоттаенна, цу ламаза хотта ма еззара уйла дӀахетта-хетта, из ламаза ца эттачул тӀехьагӀа цун ламаз хала ма деззара хьахулаш дац. «قد أفلح المؤمنون», йоах Къуръан тӀа Дала. Иман дилла болаш бола нах боккъала даькъала хиннаб уж, йоах Дала. «الذين هم في صلاتهم خاشعون». Уж ба уж, йоах Дала, иман дилла болаш бола нах, шоай ламазагахьа ӀатаӀа-таӀа, Даьлаца, дий хьона, уйла хетта-хетта, ламаза уйла хетта-хетта, ламаз деш бола нах ба уж, йоах Дала. Ламаз, иман дилла болаш бола нах, уж нах даькъала хиннаб, йоах Дала. ТӀаккха пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цхьан дийнахьа пайхамар маьждиге хьачуваьлар йоах. Хьачуваьнначул тӀехьагӀа иштта цхьа асхьабий тоаба яхар Ӏохайна, ламазага хьежаш. Пайхамаро аьлар йоах царга, Даьла салам хилда цунна: «Фу ду оаш?» — аьнна, «Сенна вӀашагӀкхийттад аьнна». «Ламаз ха яларга хьежаш да тхо», — аьлар асхьабаша йоах тӀаккха. Цигача элчано аьлар йоах, Даьла салам хилда цунна, цхьа кӀезига сабар даь: «هل تدرون ما يقول ربكم؟» Хой шоана, аьлар йоах элчано, шун Дала фу йоах хой шоана? «قلنا لا», хац тхона, аьлар йоах асхьабаша. «قال: فإن ربكم يقول: من صلى الصلاة», шун Дала йоах, аьлар йоах пайхамаро, ламаз даь волаш вола саг, «لوقتها», ший ханнахьа, «وحافظ عليها ولم يضيعها», из ламаз зехьа доацардаь, из ламаз лорадаь, «ولم يضيعها استخفافا بحقها», цу ламаза хьакъ дайдеш, цу ламаза хьакъ дайдеш воацаш, Из ламаз деза лаьрхӀа волаш, из ламаз хала лораяь волаш, из ламаз даь волаш вола саг, йоах Дала, علي عهد أن أدخله الجنة, сона тӀехьа аз еш чӀоагӀо я, аьлар йоах Дала, чӀоагӀо я, йоах Дала, из саг аз ялсмале вахийтаргва аьнна. فلم يصلها, из ламаз, لوقتها, ший ханнахьа даь воацаш вола саг, ولم يحافظ عليها, из ламаз хала лораяь воацаш волаш вола саг, وضيعها استخفافا بحقها, цу ламаза хьакъ дай лоархӀаш, из ламаз дай лоархӀаш, из ламаз ца даь волаш вола саг, فلا عهد له, цунна علي, сона тӀа цхьаккха чӀоагӀо яц, аьлар йоах Дала, аз цунна еш чӀоагӀо яц, إن شئت عذبته وإن شئت غفرت له, аз сайна лой, Ӏазап лургда цунна, аз сайна лой, гешт дергда цунна, йоах Дала, аьнна, аьлар йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна. Цудухьа ламаз лораде ма деззара, лорадар бусалба сага тӀа хьакъ да. Цу ламазагахьа, цу ламаза арканаш я, цу ламаза арканашта юкъе цхьа рукн я, ат-тумаънина яхаш, тем бар яхаш рукн я. Из тем бар яхаш дола хӀама, рукуӀе Ӏовийрза волаш вола саг, Ӏовийрзача метташка цо эггара кӀезигагӀа бола боарам цаӀ «СубхьаналлахӀ» ала, цига ца латтий, ламаз кхоачаш хилац цун. Тем хила беза цун цу метташка, тем ца хинначул тӀехьагӀа из ламаз кхоачаш хилац цун. ХӀана аьлча тӀехьагӀа цхьан дийнахьа Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, маьждига чу волаш, цхьа саг хьачувена ламаз дир цо, йоах. Ӏоверзаш, хьалверзаш, Ӏовийрзаш тем боацаш, хьалвийрзаш тем боацаш, сиха ламаз дир цо, йоах. Из ламаз даьчул тӀехьагӀа Элчано аьлар йоах, Даьла салам хилда цунна: «لو مات هذا على ما هو عليه». ХӀанз цу тайпара ламаз деш, цу ламаза тӀа из нагахьа санна да волаш далахь саг лай, аьлар йоах Элчано, «لمات على غير ملة محمد صلى الله عليه وسلم». Даьла салам хилда цунна, Мухьаммад пайхамаро ше йоах из, Мухьаммада дина тӀа воацаш кхалхар хургда цун нагахьа санна, цу тайпара ламаз деш из далахь вола саг лай, Мухьаммада дина тӀа воацаш кхалхар хургда цун, аьлар йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна, иззал дий хьона. ТӀаккха Элчано аьлар йоах асхьабашка: «فأتموا الركوع», рукуӀ кхоачашъелаш, аьлар йоах Элчано. «والسجود», сужуд кхоачаш дизза хьаделаш, аьлар йоах Элчано. «فإن مثل الذي لا يتم ركوعه ولا سجوده مثل الجائع لا يأكل إلا تمرة أو تمرتين لا تغنيان عنه شيئا». Де ма деззара рукуӀ еш воацаш, е ма еззара иӀтидал юха хьалверзар деш воацаш, сужуд деш воацаш, цу тайпара дизза ший ламаз деш воацаш вола саг вий, аьлар йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна, цун куц хьанна тара да аьнна аьнначул тӀехьагӀа, цун куц тара да, аьлар йоах пайхамаро, моцала цхьа хурма йиа дӀаводаш вола саг. ТӀаккха юха меца волча, тӀаккха цхьа хурма йиа е ши хурма йиа, кхы хӀама ца юаш, лелаш волаш вола саг, даиман меца волча цхьа хурма юаш, ши хурма юаш лелалургвий из саг. Из морг мара ламаз кхоачаш хургдац цун, аьлар йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна, нагахьа санна дизза кхоачаш цо сужуд ца дой, дизза кхоачаш цо рукуӀ ца йой. ТӀаккха Элчано цхьаькха аьннад ший ламаз Ӏомадеча хана сагага, аьннад Элчано ший ламаз Ӏомадеш волча сагага, ламаз сиха деш волча сагага: «ثم اركع حتى تطمئن راكعا». РукуӀ елахь, аьннад Элчано. Ӏа тем баллалца рукуӀе Ӏовахача метташка, Ӏа тем баллалца, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, рукуӀ елахь, аьннад цунга Элчано. «ثم ارفع حتى تعتدل قائما». Юха хьалнийсвале дӀаотталахь, аьннад Элчано. Нийсса хьалнийсса вале, Ӏа тем баллалца дӀаотталахь, аьннад, хьалнийсвеннав аьнна хеттал дӀаотталахь, аьннад Элчано. «ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا». ТӀаккха сужуд елахь, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна. Сужуд елахь, аьннад Элчано, тем баллал, Ӏа Ӏовийрзачул тӀехьагӀа сужуде тем баллал. «ثم ارفع حتى تطمئن جالسا». ТӀаккха юха Ӏохалахь, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна. Хьай нийсвенна Ӏохаллалца, нийсвенна Ӏохаллалца Ӏохалахь, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна. Цудухьа саго тем баллалца ламазагахьа цун ламаз кхоачаш хулаш дац. Хьузайфата йоах: «رأى رجلا لا يتم الركوع والسجود». Цхьа къонах бӀаргавайра цунна, ламаз деш волаш, рукуӀ хьаеш вацар из до конца, езача тайпара кхоачаш, сужуд деш вацар из. «فقال: ما صليت». Ламаз дацар Ӏа даьр, аьлар цунга, йоах Хьузайфата. Ӏа даьр ламаз дацар. «ولو مت مت على غير سنة محمد صلى الله عليه وسلم». Нагахьа санна укх тайпара Ӏа ламаз деш, хьо нагахьа санна кхалхе, хьо кхалха, аьлар цунга Хьузайфата, пайхамара дин доацаш, пайхамара суннат доацаш, пайхамара никъ боацаш никъ тӀа кхалхаш ва хьо. ХӀана аьлча, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, белгалдоахаш хезадар цунна, цу тайпара ламаз деш волча сагага Элчано аьнна хиннадар из, нагахьа санна из саг лай, са дина тӀа воацаш леш ва из, аьнна. Цудухьа аьннад Хьузайфата, Даьла раьза хилва цунна, хьо леш вале, нагахьа санна хьо леш хуле, цу тайпара ламаз деш, хьо пайхамара наькъа тӀа воацаш лергва хьо, аьннад цунга Хьузайфата. ТӀаккха пайхамаро аьннад, Даьла салам хилда цунна: «أسوأ الناس سرقة الذي يسرق من صلاته». Ла хӀама лочкъаяр дий хьона чӀоагӀа ийрча да-кх, Къуръан тӀа Дала хӀама лочкъаяь сага кулг даккха йоах. Иззал дий хьона бӀеха да, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элчано кхоачаш иман дилла волаш хьалмашкъа саго, хьалмашкъа яц аьннад Элчано. Иззал, дий хьона, дина оагӀорахьа ийрча да-кх хьалмашкъар. Цу хьалмашкъаш волча сага, йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна, хьалмашкъаш волча сага юкъе эггара хьалмашкъаргахьа, эггара ийрча волаш вола саг, эггара бӀеха волаш вола саг малув аьнначул тӀехьагӀа, йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна: «الذي يسرق من صلاته», ший ламаза юкъера хӀамаш лечкъаш вола саг ва аьннад Элчано. Ший ламаза юкъера. «قالوا يا رسول الله وكيف يسرق من صلاته؟» ХӀай Даьла Элча, аьлар йоах асхьабаша, ламаза юкъера хӀама мишта лочкъаергья саго? Цу ламаза юкъера хӀама мишта лочкъаергья саго аьнна, асхьабаша аьнначул тӀехьагӀа, «فقال: لا يتم ركوعها ولا سجودها». Ламаза юкъера хӀама лочкъаяр да хьона, аьлар йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна, ший рукуӀ цо йизза хьаеш еце, ший сужуд цо, рукуӀ цо йизза хьаеш еце, сужуд цо дизза хьадеш деце, из да хьона, аьлар йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна, ламаза юкъера хӀама лочкъадар яхар. Цудухьа из ламаз эггара деза дола Ӏибадат да из, цӀена Ӏибадат да из, из деш волаш волча саго цӀена рукуӀ тем болаш хьа ца еш ламаз хилац цун, сужуд, дий хьона, тем болаш хьа ца еш ламаз хилац цун. Ламазагахь, дий хьона, Ӏоврат къайладаьккха даккха дезача тайпара тахан вай бӀаргагундаьр яхаш да вай из, маьждига чу Ӏовирзав алехьа, юха хьалверзаш, нийсса хьал ца верзаш, юха Ӏоверзаш, ламаз деш нах бӀаргагу вайна. Цудухьа цу наха ламаз хилац цу наьха. Цудухьа из ламаз кхоачаш хургдолаш, уж арканаш йизза хьае еза цу наха. ТӀаккха мара из дизза, дий хьона, хьо Дала даькъала веш дола ламаз, хьо Дала, дий хьона, цунца цхьана гешт деш дола ламаз хьахулаш дац. Цу тайпара саго ламаз дизза хьадеш хилча, из ламаз цӀена хьадеш хилча, цу ламазах Элчано фу аьннад аьнна аьлча: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Абу ХӀурайрата йоах, Даьла раьза хилва цунна, Даьла Элчано оалаш хезар сона, йоах: أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل فيه كل يوم خمس مرات هل يبقى من درنه شيء؟ Элчано аьлар йоах цхьан дийнахьа: фу хет шоана, аьлар йоах асхьабашка, нагахьа санна шун цхьанне коа наӀарга гӀолла дале, шун цхьанне наӀарга гӀолла дале ӀодоагӀаш хий хилча, цу хи чу из дийнахьа пхезза Ӏочувоалаш хи чу лувчаш хилча, цун дегӀа тӀа мара дусаргдарий, аьлар йоах Элчано. قالوا لا يبقى من درنه شيء. Цун дегӀа тӀа мара дегӀа хӀама юсаргьяцар, аьлар йоах асхьабаша. قال فكذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا. Элчано аьлар йоах, Даьла салам хилда цунна, иштта да-кх шоана, аьлар йоах Элчано, пхи ламаза куц. Нагахьа санна цо пхи ламаз лораде дезача тайпара лорадеш, хьадеш, цар хьакъ дӀа а луш, ше де дезача тайпара ламаза рукнаш лораеш, цо ламаз хьадечул тӀехьагӀа, иштта да, аьлар йоах Элчано, ламаз, Даьла салам хилда Даьла Элчанна, цун дегӀа тӀа мара ца эцарах тарра, цун гӀалатах, цо даь долаш дола къиноех хӀама дутаргдац цун дегӀа тӀа цу ламазо, цун къиношта гешт дергда аьнна, аьлар йоах. Иштта цу Абу ХӀурайрата дийца хьадис да, Даьла раьза хилва цунна: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة كفارة لما بينهن ما لم تغش الكبائر, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна. Ламаз ламазага кхаччалца, рузба ламаз рузба ламазага кхаччалца, хӀара ламаз цу шин ламаза юкъе Ӏа даь дола къиношта гешт деш, хӀара рузба цу шин рузбан къиношта юкъе, доккхий къиношта хьо гаьнаваьнна мел волча хана, зӀамига дола къиношта цу тайпара гешт деш да хьона, аьлар йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта, дий хьона, ханахьа деш долаш дола, дизза деш долаш дола ламаз. وعن أبي هريرة وأبي سعيد رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва цунна, Абу СаӀид ал-Худрийс а, Абу ХӀурайратас а дийцад из хьадис. قالا, цу шинне аьннад: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما, цхьан дийнахьа, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элчано хутбат дийшар тхона, йоах. فقال: والذي نفسي بيده، والذي نفسي بيده، والذي نفسي بيده ثلاث مرات. Кхозза аьлар йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна: аз сай дегӀ кара долаш волча Даьлах дув буъ, аз сай дегӀ кара долаш Даьлах дув буъ, аз сай дегӀ кара долаш Даьлах дув буъ, аьнна, Элчано кхозза аьлар йоах. ثم أكب, Элчано тӀаккха ший корта чубахийтар йоах. فأكب كل رجل منا يبكي. Элчано корта чубахийтачул тӀехьагӀа тхона юкъе хӀаранечо корта чубахийтар, хӀара вар велхаш вар йоах Элчано, цу Абу ХӀурайратас а, цу Абу СаӀидас а. لا ندري على ماذا حلف. Цу Элчано дув сенна биаб хацар тхона, из дув биа, кхозза дув биа, корта чубахийтар цо, тӀаккха тхо массане корта чубахийта тхо дийлхар, цо из дув сенна биаб хацар тхона. ثم رفع رأسه وفي وجهه البشرى وكانت أحب إلينا من حمر النعم. ТӀаккха Элчано, Даьла салам хилда цунна, ший корта хьалайбар, цу Элчан юхьа тӀа велавенна гӀадваха цхьа кхаъ болаш вар из, кхаъ баккха хьисапе вар из, цӀий инкал яларал дукхагӀа дезалар тхона, цу тайпара Элча бӀаргавайначул тӀехьагӀа. قال, Элчано аьлар йоах тӀаккха: ما من رجل يصلي الصلوات الخمس, цхьа къонах вац шоана, йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна, пхи ламаз даь, пхи ламаз деш, ويصوم رمضان, мархий бутт кхоабаш, ويخرج الزكاة, закат дӀалуш, ويجتنب الكبائر السبع, доккха дола ворхӀ къина юкъера из гаьна воаллаш, إلا فتحت له أبواب الجنة, Дала цунна бархӀ ялсмален наӀ хьайийлларгйолаш мара. إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يوم القيامة, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала цунна бархӀ наӀ хьайийлла, цу бархӀ наӀара хьайна ловча ялсмале чу гӀо аьнна Дала цунга аргдолаш мара, цхьа къонах вац шоана, аьлар йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта дий хьона Элчано кхаъ баьккхар тхога, йоах. وعن عثمان رضي الله عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عند انصرافنا من صلاتنا أراه العصر. Ӏусмано, Даьла раьза хилва цунна, пайхамара асхьаб Ӏусмано йоах, Даьла салам хилда пайхамара, цхьан дийнахьа ламаз даь тхо дӀадерзаш дӀа-хьа долхача хана Элчано аьлар тхога, йоах, аьлар тхога, йоах Элчано, сона хетт, йоах, цу малхбуза ламаз долаш санна. Элчано аьлар, йоах: فقال: ما أدري أحدثكم أو أسكت. Хац сона, аьлар, йоах Элчано, дувц аз шуга къамаьл, е ала аз шуга цхьа хӀама, е ма ала аз шуга из, е ца оалаш Ӏе со, аьнначул тӀехьагӀа. فقال، فقلنا, Ӏусмано аьннад, оаха аьлар: يا رسول الله، إن خيرا فحدثنا، وإن كانت غير ذلك فالله ورسوله أعلم. ХӀай Даьла Элча, аьлар, йоах Ӏусмано, нагахьа санна хьо дувца воаллар дика хӀама дале, дувца тхона из, аьлар цо. Нагахьа санна хьо дувца воаллар кхыдар дале, дика хӀама деце, Даллеи Даьла Элчанеи дикагӀа хов, из дувца деза, дувца дезац аьнна. Цига аьлар, йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна, тӀаккха: ما من مسلم, цхьа бусалба саг вац шоана, يتطهر, ламаз ийца, فيتم الطهارة, ший ламаз эцар кхоачаш хьа а даь, التي كتب الله عليه, Дала шийна тӀадиллача тайпара ламаз эцар кхоачаш а даь, فيصلي هذه الصلاة الخمس إلا كانت كفارات لما بينها. Пхи ламаз иштта эца эцаш, де дезача тайпара из ламаз хьадеш волаш вола къонах вац шоана, аьлар, йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна, уж ламазаш долаш мара, цунна кафарат, къиношта гешт деш, цу юкъе мел долаш долча къиношта цунна гешт деш мара дац шоана из, аьлар, йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна. إن أول ما افترض الله على الناس, Элчано аьннад, йоах Анас ибн Малика, Даьла раьза хилва цунна, Дала парз Ӏамалашта юкъера эггара хьалха Дала ший лаьшта парз даьр الصلاة, ламаз да, وآخر ما يبقى الصلاة, эггара тӀехьа дусаргдар ламаз да, وأول ما يحاسب به الصلاة, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала шийна хьисап дергдар, эггара хьалха хоаттаргдар ламаз да, ويقول الله, Дала аргда, йоах: انظروا في صلاة عبدي, дӀахьажа, аргда, йоах Дала, са лай ламаз, дӀахьажа са лай ламазага, аргда, йоах. فإن كانت تامة كتبت تامة. Из ламаз нагахьа санна хьадизза дале, из ламаз хьакхоачаш дале, дӀаяздергда хьона ламаз кхоачаш да аьнна. فإن كانت ناقصة, нагахьа санна хьа ламаз ийша дале, из кхоачаш деце, يقول: انظروا هل لعبدي من تطوع. ДӀахьажа, аьнна, аргда, йоах, са лаьна валлахӀи суннат Ӏамал йицай цун, суннат Ӏамал йий цо яь, суннат ламазаш даь дий цо. فإن وجد له تطوع تمت الفريضة من التطوع. Нагахьа санна цу лаьца суннат ламазаш даь дале, из суннат ламазаш Дала цу фарз ламаза хьатӀехьа, фарз ламазаш Дала кхоачашдергда цун, аьннад Элчано. ثم قال: انظروا هل زكاته تامة. ДӀахьажа, аргда, йоах Элчано, са лай закат кхоачаш дий. فإن كانت تامة كتبت تامة. Нагахьа санна цун закат кхоачаш дале, кхоачаш Ӏояздергда. وإن كانت ناقصة, нагахьа санна из ийша дале, قال: انظروا هل له صدقة، فإن كانت له صدقة تمت له زكاته. Нагахьа санна цунна закат дизза кхоачаш деце, цо тийна суннат сагӀа дий, Даьла духьа уж сагӀа тийна дий хьажа цо, цо нагахьа санна тийна суннат сагӀа дале, цунах дий хьона хьалдис цун ламаз, цун закат, аьнна, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, иштта аргда Дала кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа, иштта Дала хьалдузаргда, аьннад Элчано, ламаз а суннат ламазца а, закат а Ӏа тийна долаш долча суннат закатаца а. Элчано аьннад, Даьла салам хилда цунна: خمس صلوات كتبهن الله على العباد, Дала пхи ламаз парз даьд лаьшта тӀа. فمن جاء بهن ولم يضيع منهن شيئا استخفافا بحقهن. Цхьаккха тайпара цу ламаза хьакъ эшадаь воацаш, Уж пхи ламаз хьадаь волаш вола саг, كان له عند الله عهد أن يدخله الجنة, Дала чӀоагӀо яьй, аьннад Элчано, Дала кхоана доагӀа долча къематдийнахьа из саг ялсмале вохийтаргва аьнна чӀоагӀо яьй, ومن لم يأت بهن فليس له عند الله عهد إن شاء عذبه وإن شاء أدخله الجنة. Нагахьа санна из ламаз лораде дезача тайпара ламаз лорадаь воацаш волча сага Дала яь цхьаккха чӀоагӀо яц цу сага, Дала шийна лой гешт дергда цунна, Дала шийна лой Ӏазап лургда цунна, аьннад Элчано. Цудухьа ламаз де ма деззара цӀена, дий хьона, лорадеш хьаде деза. Ӏабдуллахь ибн Ӏумара йоах, Даьла раьза хилва цунна, Элчано аьннад аьнна: لا إيمان لمن لا أمانة له. Тешам боацаш волча сагагара дар иман дац. ولا صلاة لمن لا طهور له. Ламаз ийца воацаш вола, кара доацаш вола сагагара дар ламаз дац. ولا دين لمن لا صلاة له. Ламаз деш воацаш вола сагагара дар дин дац. إنما موضع الصلاة في الدين. Дингахьа укх ламаза моттиг малагӀа яр аьнна аьнначул тӀехьагӀа, كموضع الرأس من الجسد. ДегӀагахьа, дегӀа корта бий, из керта моттиг санна я ламаза моттиг ламазагахьа. Дингахьа ламаза моттиг сага корта морг лоархӀаш да из. ТӀаккха из ламаз, Элчано, Даьла салам хилда цунна, أقرب ما يكون العبد من ربه فهو ساجد, аьннад Элчано. Лай эггара чӀоагӀа Далла гарга водаш йола моттиг, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, из ламаз деш латташ йола ха я. Ламаза сужуде ваха йола ха я. Сужуде хьо вахача хана, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, эггара чӀоагӀа лай Далла гарга водаш йола моттиг я из, аьннад. ТӀаккха ламаза гарга ваха волаш вола саг, сужуде ваха вола саг ламаз деш воалл, сиха хьалвеза мишта гӀертаргва хьо цигара, хьо Далла гарга ваха моттиг хилча. Ламаз деш волаш вола саг, Даьлаца цхьана къамаьл деш вола саг ва, сиха дӀавала мишта гӀертаргва хьо цигачара? Пайхамаро аьннад, Даьла салам хилда цунна, ламаза латтача хана сиха дӀавала гӀерташ вола саг, цу ламазах сиха дӀавала гӀерташ вола саг, из цул сиха ва аьнна Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, из саг ший хьалхашкара дӀаваккха аьнна. Цул сиха из ший хьалхашкара дӀаваккха лов Далла, аьннад Элчано. ТӀаккха Далла духьал латташ вола саг тем болаш, чам болаш латташ хила везаш ва. Цхьаькха хьадис да Пайхамара, Даьла салам хилда цунна: إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته. Кхоана доагӀа долча къематдийнахьа Дала цунна лаьгара эггара хьалха Дала хоаттаргдар ламаз да. فإن صلحت فقد أفلح وأنجح. Нагахьа санна цун ламаз кхоачаш дале, цун ламаз мегаш дале, из саг даьла хургва, аьннад Элчано, из саг кӀалхарваргва, аьннад Элчано. وإن فسدت, нагахьа санна из ламаз кхоачаш деце, فقد خاب وخسر, из саг даькъаза ваьннав, из саг, дий хьона, сийза варгва, даькъаза варгва из, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, нагахьа санна из ламаз лорадаь веце. ТӀаккха ламаз лорадар, дий хьона, иштта суннат да ламаз саго жамаӀатаца цхьана дар. ХӀана аьлча Элчано аьннад, Даьла салам хилда цунна: صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة. Саго цхьаь деш долча ламазал 27 даржа дезагӀа да, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, саго жамаӀатаца деш дола ламаз. Цудухьа из ламаз къоабал хургдолаш, тем болаш хургдолаш, саго жамаӀат лоаттадар дезагӀа дола суннаташта юкъе суннат да. Элчано, Даьла салам хилда цунна, аьннад аьнна Абу ХӀурайрата йоах: صلاة الرجل في الجماعة تضاعف على صلاته في بيته وفي سوقه 25 درجة. Кхоана доагӀа долча къемат, ер ламаз саго деш долаш дола ламаз, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, совдоаккхаш да из ламаз Дала, цу саго цхьаь даь долаш дола ламазал а, е цо, дий хьона, базар чу цхьаь волаш деш ламазал а, 25 даржа Дала совдоаккхаш да из ламаз. وذلك أنه إذا توضأ فأحسن الوضوء, цу саго ламаз ийца, ший ламаз эцар хоза даь, ثم خرج إلى الصلاة, из ламаза жамаӀате ваха аьнна араваьлча, لا يخرجه إلا الصلاة, из аравоаккхаш дола бахьан ламаз мара доацаш, ламаз бахьан долаш мара аравоалаш воацаш, нагахьа санна из аравоале, لم يخط خطوة إلا رفعت له بها درجة, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, цхьаъ гӀа боаккхаргбац цо, аьннад Элчано, Дала цунна цхьа даржа айдеш мара. وحط عنه بها خطيئة, цу хӀара гӀан духьал Дала цунна цхьа гӀалат, цхьа къа дӀадоаккхаш мара. فإذا صلى لم تزل الملائكة تصلي عليه ما دام في مصلاه, из цу ламаза мел волча хана малейкаш дӀадаллалца, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, цу сага дуӀа дара, цу сага гешт дар дехара. Из саг ламаза жамаӀате мел латтача ханахьа цу сага гешт дар дехаш малейкаш хул, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна. Цу малейкаша оал, аьннад Элчано: اللهم صل عليه، اللهم اللهم ارحمه, Везан Даьла, гешт де Ӏа цунна, Везан Даьла, къахетам бе Ӏа цунна, яхаш, цу тайпара малайкаш. ولا يزال في صلاة ما انتظر الصلاة, ламаз даь ваьлча, вож ламазага из хьежаш воагӀаш вале, ламаза волаш санна ва из, цу юкъа а малайкаша дуӀа ду цунна, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна. Иззал ламаза латташ ва из цу хана а, ламазага хьежаш из воагӀаш вале а, малайкаша цунна дуӀа деш да, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, цу сага гешт дар дехаш. ТӀаккха дий хьона малайкаша даь долаш дола дуӀа Дала дуӀайна жоп луш да. Цу тайпара жамаӀате саг мел латтача хана малайкаша цу сага гешт дар дех. Ибн Ӏумара йоах, Даьла раьза хилва цунна, Элчано аьннад йоах: من راح إلى مسجد الجماعة, жамаӀате маьждиге ламаза дӀаводаш вола саг, فخطوة تمحو سيئة وخطوة تكتب له حسنة ذاهبا وراجعا. ДӀаводаш хӀара гӀанд духьал, цхьа гӀанд духьал Дала дика яздеш, цхьа во хьадоаккхаш, иштта дӀаводаш а, иштта цӀавоагӀаш а Дала из дика язду цунна, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, ламаза дӀаводаш волча сага. ТӀаккха из ламаз маьждиге лаьрхӀа, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дуккха хьадисаш доагӀа. Къаьстта Ӏуйра ламази, пхьера ламази маьждиге лорадар. Уж цу тайпара бийсанна хьагӀетта-гӀетташ цу маьждиге ухаш бола нах кхоана къематдийнахьа гонахьа нур лоархӀаш хургба аьнна хьадис да Элчан, Даьла салам хилда цунна. Кулгаш когашка ца хилча, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, шун когаш кулгаш шун ца хилча а, бӀехалаш мо, текхаргаш мо, лаьтта дани текха-текхаш маьждиге гӀоргдар шо, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, цунах хулаш бола маьл шоана ховре, аьнна. Иззал деза да уж къаьстта уж ши ламаз маьждиге лорадар, жамаӀатаца лорадар, къаьстта уж ши ламаз дерригаш лорадеш геттара дика да. ТӀаккха пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Абу ХӀурайрата йоах, Элчано оалаш хезар сона, йоах: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. ВорхӀ саг ва, аьлар йоах Элчано, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала ший Ӏи мара Ӏи доацача дийнахьа Ӏи дергдолаш ворхӀ саг ва, аьлар йоах Дала. الإمام العادل, нийсхо еш вола имам ва, وشاب نشأ في عبادة الله عز وجل, АллахӀа Ӏибадат деш хьакхийна волаш вола зӀамсаг ва, ورجل قلبه معلق بالمساجد, ший маьждигах ший дог хоттаденна вола къонах ва, маьждигах дог хоттаденна вола къонах яхар, маьждигаца даиман уйла йолаш, маьждиге ламаза латташ, маьждиге лорадеш, маьждиге деш вале, маьждиге цӀендеш вале, моллагӀа тайпара маьждигах уйла хоттаденна вола саг ва из. ورجلان تحابا في الله, Даьла духьа вӀаший дукха веза ши къонах ва, اجتمعا على ذلك وتفرقا عليه, Даьла духьа вӀашагӀкхеташ, Даьла духьа вӀаший къаста-къасташ, цу тайпара вола ши къонах ва. ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال, цхьа хьал долаш волча кхалсаго, цхьа хоза йолаш йолча кхалсаго ше тӀакхайкхаш йола тӀехьагӀа, цунах дий хьона юхакхийтта волаш вола кхалсаг, цу кхалсагах, فقال: إني أخاف الله, со Даьлах кхер, аьнна, юхакхийтта волаш вола къонах ва. ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه, ший аьтта кулго луш долаш дола сагӀа ший аьрда кулга бӀаргадайташ, иззал дий хьона хьулдаь, рийъ доацаш, къайла яхар да из. ورجل ذكر الله خاليا, цхьаь виса-виса, ففاضت عيناه, Даьла хьоахаве аьнна, цхьаь висаш Даьла хьоахаваь, ший бӀаргаш дилха вола къонах я. Уж ворхӀ къонах, аьлар йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа АллахӀа ше оттадаь Ӏи мара Ӏи доацача дийнахьа, из саг, уж нах ӀиндагӀа хургба, аьлар йоах Элчано, тӀаккха маьждигах уйла хоттаденна нах ба цига. Цудухьа вайна маьждиге ламаз лорадар а, из маьждиге ламаз лорадеш хилча, жамаӀатаца лорадеш хилча, тем баргахьа а, дукхагӀа дий хьона да из, тӀаккха дий хьона маьл совбаларгахьа да из. Цудухьа из ламаз иштта дий хьона цӀена жамаӀатаца хьадеш сага лорадар хьакъ да. Лакха волча Дала ше из ламаз лораде ма деза лораде иман лолда вайна. Дала ше из ламаз Ӏомаде а, цу ламаза хьакъ лораде а, цу ламаза сий лораде а, из ламаз де ма дезар хьаде а, Дала Ӏилма лолда вайна, иман лолда вайна, тавфикъ лолда вайна, Дала ше вай мел дола ламаз а къоабал долда вайна, къоабал долда вай ламаз Дала, Дала бусалба наьха барт цхьа болба. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.